Bini dak dong hap ahawar la pen film Karbinglong Film Society dong hap ahawar arjiding klui pen aning ke hang Film Society itu alang litum ala football ke pathuan na bang Karbinglong ko sonsi atau kono pecethangi apan alang litum ke claim asila son thak si social media long Karbi Film Society ke claim ke dam ke me la so ke thek long pen dak dong hap ahawar tum sitamelo nili phana ke chuning ria ting pen nili sitamelo Karbi Film Society atum pen chingwai chingsai si pini dak dong hawa sitamelo dak football arni si ela ke pathu dak dong hawa la pen Karbinglong Film Society atum pen dak donangji pula so teng pen pini alang litum ke bang ar alang litum phanta ninge klong pen alang litum phan no mati homosti te nili dak MEC hoi alang litum phan nili kurang tu pajeri glo alang litum dak kewang apa da sida rong rata tum sitamelo isi film Karbinglong Film Society tum phan ke chiningri mojong si Karbia film isi ini dak si shooting nei do pulote dak dong habar anutin according you tum sitamelo adima klong pen kichagi phan dung si kenang sot do pulote alang litum phan long kicherap ke chitudun ji phan alang litum ninghang da si dong habar along non nilitum wang det pena son claim ke paching thur hawa semini tum claim pon lo Karbinglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long Hang nang ke japon la so teng pen ato hono paching thur nang jipu sitamelo ni menangan claim pon lo si kewang jiani tamelo dong ha barat according ji ratum don marli atum nilitum phana hirjui nang pipot alang litum phan kurwang thulo pi glo la se non kewang ji arani sitamelo nitum amsusi ki claim kedam dia panil tum kiche padu rata pan amso se paching thuri pan ke claim yi pan ning hang lo da se nangli tum sitamelo pini nili tum dak dong hawa ke bang po nangli tum handa nili pen nangli tum handa choroi